Иахьа мҽышоуп, ус анакәха, иҟаҳҵоит аихшьаалақәа. Амчыбжь шышьақәгылаз, иҟалаз, ианыҟалаз, ишыҟалаз. Аефир аҿы есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны ишәыдаагало ахҳәааҿы. Акарпыжәқәеи ашьынкақәеи анитратқәа рылоума? Изеиԥшроузеи рхаҭабзиара ҳџьармыкьаҿы ирҭиуа акәацлыхқәеи егьырҭ аалыҵқәеи? Уи атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Ҩ-жәларык еицырзеиԥшу аныҳәа, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымрақәа рызхаҵара амш. Иара усгьы еизааигәаз аиашьаратә жәларқәа нанҳәамза 26 иҵегь еиднакылеит. Ауаԥсаа рныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәын Аԥснытәи аделегациа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииасуа амчыбжь азы аԥсшьара мшқәа шырацәазгьы хҭысла иҭәын. Атәылаҿы мҽхакы ҭбаала иазгәарҭеит Аԥсны ахьыԥшымра амш. Уи адагьы аҳәынҭқарратә ҵакы змоу аиԥыларақәа мҩаԥысит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дрылахәын УФА 450 шықәса ахыҵра иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Аслан Бжьаниа ихы рылаирхәеит УФА 450 шықәса ахыҵра иазкны имҩаԥгаз аофициалтә усмҩаԥгатәқәа. Ахада иқәгылараҟны иазгәеиҭеит Аԥсни Башқырҭостани акыр шықәса раахыс аиҩызара шрыбжьоу. Уи хацыркын ҳтәыла азы иуадаҩыз аамҭазы. Аԥсны ирхашҭӡом Аџьынџьтәылатә еибашьраан Башкириа иҟанаҵаз хәы змаӡам ацхыраара. Абар уажәшьҭа 30 шықәса ҵуеит Аҟәа амҩақәа руак Башкириа ҳәа ахьӡ ахуижьҭеи. Ҳәарада, ари абашкир жәлари аԥсуа жәлари ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа ирдыргоуп. Аԥсни Урыстәылеи иҷыдоу астратегиатә ҟазшьа змоу аизыҟазаашьақәа рыбжьоуп. Урыстәылатәи Афедерациа арегионқәа аус рыцура ҳара ҳзы аҵак дуӡӡа амоуп. Аԥсни Башқырҭостани ирыбжьоу аиҩызара ари шьахәла ианыԥшуеит. Акыр шықәса ҵуеит шьҭа Аҟәеи Уфеи аиашьара зыбжьоу қалақьқәа аныҟоуижьҭеи. Агәра шиго азгәеиҭеит аӡиас Шкәакәа аԥшаҳәаҟны Аҟәатәи аколоннада аиԥш зеиԥшу архитектуратә ргыламҭа ҳажәларқәа риашьара символра зызуа акы акәны ишыҟало. Радость сегодняшнего праздника разделяют с вами сегодня и жители Абхазии. Отношения между нашими республиками носят дружественный характер и продолжают активно развиваться. С большим удовольствием я поздравляю всех жителей Уфы и всей Республики Башкортостан с замечательным юбилеем. Успехов и процветания вам, дорогие друзья! Аныҳәақәа ирныҳәо мшуп нанҳәа 26. Абар 16 шықәса ҵит Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқарраны иазхаҵоижьҭеи. Арыцхә аҳаҭыр азы абаҟақәа рымҵан ишьҭаҵан ашәҭқәа, иргәаладыршәон ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа, ҳтәыла ахьыԥшымра агаразы алагала ҟазҵаз зегьы. Ахәылбыҽха Аҟәа имҩаԥысит аныҳәатә концерт. Уаҟа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар ахьыԥшымра азхаҵара амш рыдиныҳәалеит. Аконцерт еизнагеит зықьҩыла ауааԥсыра. Ақәа рԥырхагамхеит Урыстәыла еицырдыруа ашәаҳәаҩ, басҭаҳәа хьыӡшьарас измоу Николаи Вакуленко ибзиабаҩцәа. Артист инаигӡеит хыԥхьаӡара рацәала ирепертуар аҟынтәи уажәшьҭа азыӡырҩцәа ҿырҳәала ирцахьоу ашәақәа. Баста Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит ааԥхьара ахьирҭаз, ҳажәлар ари аныҳәа ахьрыцеиҩишаз агәахәара шинаҭаз азгәеиҭеит. Аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵан амшын аԥшаҳәаҿы. Аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа ықәгылеит аҭыԥантәи анхацәеи атәыла асасцәеи рзы. Аныҳәа ахыркәшан асалиутқәа рыла. Нанҳәамза 26 рзы атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба дидикылеит Урыстәыла аказначеира аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Демидов. Аиԥылара иара убасгьы далахәын афинансқәа рминистр Владимир Делба. Анаҩс Аԥсны афинансқәа рминистрреи Урыстәыла афедералтә казначеиреи атехникатә усеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Амеморандум иалнаршоит ҳҳәынҭқарра иааизакны афинанстә система аҿиаразы даҽа шьаҿак аҟаҵара. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Шамбеи Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Ахсар Џьиоиеви реиԥылара мҩаԥысит ари амчыбжь азы. Аминистрцәа рнапы аҵарҩит аусеицуразы аконсультациатә план. Уи иалнаршоит аҩганк русеицура, анаука-практикатә семинарқәа реиҿкаара, аконференциақәа, астолгьежьқәа уҳәа. Нанҳәа 26 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа аиҳаб ҿыц аинрал-маиор Сергеи Щедрин. Аиԥылара иара убасгьы далахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит анапхгаҩ ҿыц имиссиа акыр ишхадоу уажә Урыстәылеи Аԥсни рыкәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны уахәаԥшуазар. Атәыла ахада иҳәеит аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа уаанӡатәи анапхгаҩи аиҳабыреи аимадара бзиа шрымаз, агәрагара ааирԥшит уи атрадициа ҳаԥхьаҟагьы ишацҵахо. Хочу сказать, что у меня особенное отношение к людям, которые в погонах, особенно к пограничникам, сотрудникам Федеральной службы безопасности. Мы с вами уходим корнями в одну школу, поэтому добро пожаловать в Абхазию. Миссия важная, очень важная. А с учетом той обстановки, которая складывается сегодня вокруг Абхазии, России, то эта важность приобретает известную остроту. Хотел бы вам пожелать успехов, абхазские коллеги всегда будут в этом плане вашими надёжными союзниками, соратниками. У нас сложились добрые традиции, нас связывают с бывшими руководителями, с Андреем Юрьевичем, с Юрием Дмитриевичем Зыриком, со всеми, кто занимал эту должность, и деловые, и человеческие отношения. Хотелось бы, чтобы в вашем случае это правило было продолжено. Очень бы хотелось, мы со своей стороны обязательно будем выстраивать отношения таким образом. Надеемся, что как бы, как и с прежним генерал-майором, с генерал-майором нынешним у вас сложатся хорошие отношения. Асовет аамҭазы Аԥсны ахьӡ ҭызгаз, аолимпиатә хәмаррақәа рҿы ацәыршәразы араӡны медал зҽаԥсазтәыз Саида Гәынба лыԥсы ҭаны дҳалагылазгьы илхыҵуан 65 шықәса ананҳәа мза 30 рзы. Аспорт ду аҿы зиаҵәахә аанзыжьыз, жәларбжьаратәи акласс змоу аҟаза Саида Гәынԥҳа илҳәалон агәырӷьареи ахьааи абзиабареи зцыз аспорт хкы аҵәыршәра, даҽазнык алшара сымазгьы ҩаԥхьа санысуан ҳәа. Саида Гәынԥҳа аспорт хкқәа реиҳарак рҿы лхы ԥылшәахьан. Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарратә абаҩрҵәыратә институт иалгахьаз, иласу атлетика ахкы ахьы диасит 74-тәи ашықәсқәа раан. Москва, Токио, Лондон, Турин, Монреаль, Рига, Қырҭтәыла акырынтә ҟазарала дықәгылахьан. Аспорт аҿы аџьабааи ахамеигӡареи злаз Саида Гәынԥҳа зегьы деицырдыруеит иласу атлетика иадҳәало аҵәыршәра ахырхарҭала. Аҵәыршәразы лхатә рекорд 68 метр инацны ишьақәлырӷәӷәахьан. 80-тәи ашықәсқәа раан 67 метр инацны аҵәыршәны аҩбатәи аҭыԥ аанылкылахьан аолимпиатә хәмаррақәа рҿы. Ҭагалан аҽаҩра иаамҭоуп, аџьармыкьаҿгьы аҭыԥантәи ашәыри ауҭраҭыхи еиҳа ирацәахоит. Акәацлыхқәа ракәзар, ашоура аныҟоу уиаҟара зҽадзымцало рацәаҩуп, аха ауаҩы ирацион иаламзар ҟалаӡом. Убри аан аџьармыкьаҿы иаҳхәо аалыҵ ҳгәы рҭынчны иаҳфаратәы иҟоума? Уи атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Акарпыжәи ашьынкеи аиасра иалагоит уажәшьҭа, ҽаанынӡагьы агьама ҳбашам. Убри аҟнытә ахәаҩцәа еиҳа иргоит уажәааны. Ирҭиуагьы еиҳарак аҭыԥантәиқәа роуп, дара еиҳа ихаауп, ихәарҭоуп, рҳәоит ахәаҩцәа. Вкусные арбузы, настоящие, без ГМО, без химии, прекрасные, сладкие, сочные, любой возьмёшь и любой бомба. А вы только местные покупаете или вот? Только местные. Потому что остальные мы не надеемся. А наши, у нас поля рядом. Мы знаем, кто там выращивает, что выращивает. Очень хорошие. Берите и кушайте на здоровье. Ҳәарада, ахәаҩцәа еиҳа бзиа ибаны иаархәоит аҭыԥантәи анхацәа иаарго ауҭраҭыхи ашәыри. Аха акырпыжәи ашьынкеи ауаа ргәабзиара ианаԥырхагахо ыҟоуп. Урҭ анитратқәа рылоу ирыламу гәарҭоит аспециалистцәа афитосанитартә лабораториаҿы. Алабораториа аусзуҩцәа есыҽны аекспресс-гәаҭарақәа мҩаԥыргоит аџьармыкьа аҩныҵҟа. Иргәамԥхо акыр бозар, хыхь алабораториахь ихагаланы инарҭбаау анализ иахрыжьуеит. Аалыҵ ахәҭақәеи ареактивқәеи еилырхны иршәоит анитратқәа шаҟа алоу. Уажәы иахьагьы ашьыжь акарпыжә гәаҳҭеит, даара ибзиоуп, аӡҩыбжьантәи иааиргеит. Сынтәа вообще акарпыжә бзиоуп, еиҳаны норма егьыҟамлаӡацт. Ашьынка вот раԥхьаҵәҟьа ианалагоз хәыҷык-хәыҷык анорма еиҳан акәымзар, егьыс ибзиоуп ауҭраҭых иаарго. Уажә иаҳҳәап, ирацәаны иалазар иара убри анитратқәа? Иара абасҵәҟьа алаборант-контролиор есышьыжь далоуп, игәалҭоит, инылгәамԥхалак абрахь ихәнаҳгоит иҭҵааны, игәаҳҭоит шаҟа амоу. Ну, убас ирацәаӡаны иамоуп ҳәа егьҳԥыхьамшәац сынтәатәила. Уажә иаҳҳәап, ишәԥыхьашәар. Иаҳԥыхьашәар вообще араҵәҟьа аҭира азин ҟаҳҵаӡом, аха даара иуадаҩуп, ақәгара даара иуадаҩуп. Руслан Сангәлиа уажәшьҭа 15 шықәса ҵуеит акырпыжәи ашьынки рыла дыхәҳахәҭуеижьҭеи. Аалыҵ ахаҭабзиара, уи злоу изламу, иҟаԥшьу ицәышоу дымҩашьакәа идыруеит. Аха ахәшә алоу иаламу уахәаԥшны иузҳәом, уи аспециалистцәа ирусуп. Аԥышәагь сымоуп, са схатәы клиентцәагь сымоуп. Знык иаазхәоз абри, абраҵәҟьа ҩынтә-хынтә асезон ҵәаанӡа ишаауа агәра ганы саауп азыҳәан, сацклаԥшуеит ахаҭабзиара. Избанзар, знык ацәгьа исҭар, ҽазны дааиӡом са сҿы. Уи са схала сакәзар изҭиуа дааиуеит, аха ара зехьынџьара иҟоуп. Заҟа ахаҭабзиара бзиоу, убасҟак ажәларгьы иргәаԥханы иаархәоит. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы иаухәар алшоит еиуеиԥшым акәацхқәа. Аҭиҩцәа иара убра еиҿыхны икнарҳауеит макьана ашьа зламбац акәац ахәҭақәа. Уахьахәаԥшуа ибзиоуп, аха уи ицәырнаго ачымазарақәа ртәы ҭуҵаанӡа дыршьа амам. Убри аҟнытә акәац лыхқәа еиҳагьы игәцаракны агәаҭарақәа ирыхрыжьуеит. Урҭ чмазарак рылазар, ауаа ргәабзиара ашәарҭара ду иҭанаргылар алшоит. Зегь реиҳа ажьы накуа ыҟоуп, ипажәӡаны иҟоу ыҟоуп. Арахь ахәац аӷроуп ауаҩы дзырчмазаҩу. Асахьала иуздырӡом уажә уахәаԥшыр. Ара акәац амикроскопла иубоит акәымзар, асахьала ас уахәаԥшны иуздырӡом. Аҭира ҳәа ицәырыргаанӡа аџьармыкьа хада аветеринартә-санитартә ҭҵаара алабораториа аҟны шьыжьнаҵы анализ азыруеит. Амыруга ҷыдақәа рыла акәац ачымазара алоу иаламу шьақәдыргылоит. Ашәарҭара ыҟамзар, аҭиразы азин ақәырҵоит. Ачымазарақәа еснагь иҟан, иҟоуп, егьыҟалоит. Аҳәачымазара ҳаиоу атрихинеллез, аҳәынаԥ зфазоума, ма даҽа иԥсоу акы зфазоума, уи игәаҳҭоит, излагәаҳҭогьы трихинеллоскопқәа ҳамоуп, еснагь игәаҭаны, микроскопла игәаҭаны иауҳажьуеит амҳәыр ақәҵаны. Уажәы иаҳҳәап, акәац бзиаӡам ҳәа убас лабораториа агәаҭарақәа ишәдырбазар, анаҩс иазыжәлои? Акәац аныбзиам, нас иара акәац зтәугьы дацуп, ус ахала иааӡом, итәу дацын дааиуеит, иҳарбоит, иара ибоит, нас инапы аниҵоит, ахлорка ақәҳԥсоит, акт ҳаҩуеит, акт инапы иниҵоит, зегь шәҟәыла иҟаҵаны, абас аҭирахь инеиратәы азин аҳҭаӡом, нас иаҳблоит, икаҳажьуп. Акыр шықәса раахыс акәац аҭира знапы алаку ирҳәоит дара рхаҭа аалыҵ бзиа ишашьҭоу, ахәацәа даҽазныгьы иааирц ирыдугало акәац ахаҭабзиара ҳаракызароуп. Абра аҭыԥ аҟынтә иоуп акәац иахьааго, Урыстәылантәи егьикагь ҳадаҳкылаӡом. Избанзар, уахьынтәи ахә зынӡа ицәгьоуп, ара невыгодно нас иаҳҳәоит. Егьыс абра иаҳгоит, анхацәа иаҳзааргоит, иҳадаҳкылоит, нас ҳаргьы хәык ақәҵаны иаҳҭиуеит. Ибзиоу ҳгоит, ибҽеим ҳгаӡом, избанзар, арагьы изго абзиа иумҭар, адырҩаҽны арахь дааиӡом. Акәац адагьы ҳлабораториаҿы агәаҭарақәа ирыхрыжьуеит ахш лыхқәа акәтаӷь ацха. Игәарҭоит аҳәаанырцәынтә иаарго аалыҵ еиԥш ҳқыҭақәа рҿы иаадырхуагьы. Акәац аалыхи ахш аалыхқәеи гәаҳҭоит ҳлабораториа, иҳамоуп амаругақәа зегьы, шьымҭан, есышьымҭан ҳааиуеит, ара аус руеит, ахш отдел отдельно иоуп, акәац отдел отдельно иоуп, излагәаҳҭогьы ҳамоуп, игәазҭогьы дҳамоуп, зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Ашәыри ауҭраҭыхи анитратқәеи егьырҭ ахәшәқәеи рыламзаргьы, акәац лыхқәа ачымазара адрымбалазаргьы, аалыҵ ауаҩы игәабзиара инаԥырхагахо ҟалалоит. Уи зыхҟьо дара рыҭираан асанитартә нормақәеи аҵәа-хышьа аԥҟарақәеи ахьеиларго ауп. Убри зегьы азгәаҭаны, ахәацәагьы ҭакԥхықәрала иазнеиуазароуп афатә аналырхуа. Хәҭакахьала ҳгәабзиара ҳнапаҿы иҟоуп. Сима Аргәынԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ҩ-жәларык еицырзеиԥшу аныҳәа, Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла рхьыԥшымрақәа разхаҵара амш. Иара усгьы еизааигәаз аиашьара жәларқәа ананҳәамза 26 иҵегь еиднакылеит. Еснагь еиԥш, сынтәагьы ауааԥсаа рныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәын Аԥснытәи аделегациа. Уи аилазаараҿы иҟан Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Давид Бжьаниа, Ҷлоу ақыҭа ахада Аслан Сангәлиа. Уа рыҟазаара аамҭа иалагӡаны аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥган. Иара убас аԥсуа делегациа идикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев. Мы передали слова, тёплые слова поздравления Алану Эдуардовичу от руководства нашей страны, от всего абхазского народа с поздравлением с Днём признания независимости Республики Южная Осетия Российской Федерации. Вот. Нас очень тепло принял президент. Это было очень так вот приятно. После официальной протокольной части он даже минут на 15 остался с нами, чтобы как бы поговорить на отвлечённые темы, пообщаться, как говорится, поинтересоваться об общей обстановке и в целом обо всём. Вот, это было очень приятно. Затем в Доме культуры в городе Цхинвал состоялось торжественное собрание, посвящённое этому празднику. Значит, от нашей делегации, ну, руководителем делегации был первый заместитель министра обороны генерал-полковник Цвижба Беслан Андреевич, который на торжественной части зачитал приветственный, поздравительный адрес от нашего президента Аслана Георгиевича Бжания, да. Затем Алан Эдуардович в своём докладе Очень много тёплых слов сказал об Абхазии, о том, что это общий праздник для наших народов, народов Абхазии, Республики Южная Осетия. И вот, можно сказать, прям через слово он говорил Абхазия, абхазский народ. Это было очень приятно и тепло. После официальной части нам дали концерт. Заслуженные артисты, народные артисты Республики Южная Осетия, значит, спели, станцевали. И что было замечательно, то, что известный государственный ансамбль, да, Республики Южная Осетия, «Симд» такой, он специально для абхазской делегации станцевал абхазский танец. После этого концерта нас любезно пригласил к себе министр обороны Республики Южная Осетия Сабанов Инал Джемалович. Также было приятно с ним пообщаться. Молодой министр обороны, но человек с большой историей, да, он, как говорится, начинал с самых низов, с разведчика, да, и вот сегодня этот молодой прекрасный офицер возглавляет эту силовую структуру. Было очень приятно с ним пообщаться. Он передал для нашего министра обороны подарки. Вот сегодня вручали министру обороны. Вот. Как же, кроме того, министр по чрезвычайным ситуациям генерал Гасиев также любезно пригласил нас к себе. Было очень познавательно и интересно посмотреть на то, каких уровней достигло министерство, да, новшества, которые они привнесли за эти годы в это министерство. Вот. Ну и, конечно же, кроме всего прочего, нашей целью ещё было поощрить ветеранов Отечественной войны народа Абхазии, добровольцев из Республики Южная Осетия, которые мы тоже с удовольствием выполнили, наградили их медалями «30 лет Победы в Отечественной войне народа Абхазии». Очень такие известные фамилии, как Чочиев, Дьяконов, Плиева, да, вот эти достойные сыны и дочери Республики Южная Осетия, да, привнесли очень большую лепту в нашу победу. Кроме всего прочего, у нас состоялась встреча с нашим чрезвычайным и полномочным послом Республики Абхазия в Республике Южная Осетия. Это совершенно как бы не передать словами, насколько он человек такой полной доброты души и такой гостеприимный, достойный сын юго-осетинского народа, Елбакиев Алан Мухарбекович. Он нас принял у себя в посольстве. Также мы смогли с ним поговорить на общие темы, а также темы, касающиеся вооружённых сил. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, иааиуа мҽышазы амчыбжь сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.